Tiens, je t'emmène au poulailler, histoire de te présenter mes amis gallinacés, des vraies graines d'aventuriers. Les petites poules, les petites poules. Les bateaux sur terre, rien ne les chamboule. Les petites poules, la crête en l'air, la bande. Si tu veux les déplumer, va falloir bien t'accrocher. Courageuse maligne, tu t'es, impossible de les coincer. Les petites poules, les petites poules. Les bateaux sur terre, rien ne les chamboule. Les petites poules, la crête en l'air, la bande. Berk! Oh, c'est pas avec les tétards de Carmelito qu'on va se remplir le ventre! Oh, Plume alors, c'est pas de chance! Ah! Tonnerre de Brest, viens par là, toi! Y'a que Carmelito pour pêcher des vieux trucs pourris. Attendez, vous allez voir. Salam Cocorico. Waouh. Enfin libre, à moi la belle vie. Je suis le génie de la lampe. Que puis-je pour toi, maître? Formule trois vœux et je les exaucerai. Trois vœux à moi? Rien qu'à moi? C'est pas donné à tous les petits coqs de pêcher un génie. Elle m'énerve, celle-là. Attends, on va piquer le génie et elle verra bien qui c'est le coq ici. Comme c'est difficile de faire un choix. Mais qu'est-ce qui te ferait vraiment plaisir? Peut-être un voyage ou ne plus jamais faire mon lit. Voler comme un oiseau ou être champion de pool ball. Je sais vraiment pas. Ben, on va te faire tirer au fort tes vœux. Viens ici. Au pied, au pied. Waouh, c'est si bon de voler après toutes ces années dans le noir. C'est moi qui l'aurai. Hé, non mais tu rêves là. Il est pour moi sur la crête de ma mère. Et je vais réaliser mes trois vœux. Pas de chance, petite crête. Mes vœux appartiennent à celui qui a ma lampe. Et c'est Carmelito, dommage pour vous. Un coq qui vole. Bougez pas, il est à moi. Et vous me serez une aile, chef, ou une petite patte, hein, ou le croupion. Au secours! Tu peux toujours crier, tu vas finir dans la marmite! Sois transformé en poulet, affreux rat! Coq Shazam! Petit. Le chef, il s'est déguisé au poulet. Oh, les jolis poulets de batterie. Hé, hey, l'affreux, tu me plais en poulet à plumer. Hein? Ah, c'est moi, en poulet. Vous êtes rudement bien roulé, chef. Un gros poulet. Ça a vraiment marché. Il suffit de croire très fort et tout est possible. Même transformer un rat en bon gros poulet. Vous avez les cuisses de du sel à croquer. Attends, pas mes cuisses. Alors, j'ai bien réfléchi. Et si je faisais des vœux pour le poulailler? C'est généreux, Carmelito. Mais attention à bien choisir. Ça doit faire plaisir à tout le monde. C'est peut-être plus simple de choisir des vœux pour moi. C'est surtout moins dangereux. Je vais demander au coq de la lampe d'empêcher Carmelito de chanter. Et ce sera moi, le futur coq du poulailler. C'est ce qu'on va voir. Elle est pas à toi, cette lampe, d'abord. C'est moi, le futur coq. La lampe. Bas les pattes, c'est la lampe de Carmelito. C'est qui le coq ici? C'est quoi?
Carmelito. Tu te prends pour le chef de la basse-cour, c'est ça? Mais t'es qu'un poussin, même si t'as la lampe. On s'ennuie pas chez vous. Tu vas le regretter. Espèce de patate pourrie. Et coq chadam. Ça perd les pourris. Tes désirs sont exaucés. J'ai pas fait de vœux. Moi, même pas drôle. Croupion sans bec. Ah, c'est ta faute si je suis une patate. Elle est énorme. Ça te dit une purée de patate? Patate toi-même, purée. T'as pas vu que j'ai croquant pas? À moi! Et ça aussi, c'est un vœu de Carmelito? Je ne m'étais pas autant amusé depuis longtemps! Je demande l'asile politique! Mes rats veulent ma peau! Ils veulent me rôtir! On n'abandonne pas une poule, même si c'est un rat poule. Asile accordé! Oh, merci, monsieur poulet! Monsieur coq! J'adore être ton gêné, Carmelito. Ça m'est trop. Il a encore d'autres vœux à formuler, Carmelito. Il lui en reste encore un seulement. À la bonne heure. Il suffira à réparer ses bêtises. J'ai la chair de poule. Je veux pas finir en purée. Mais qu'est-ce qui se passe ici? C'est mes filles. C'est possible d'être un poulet. À moi le soleil. Mais qu'est-ce que vous faites? Je couvre mes œufs en bonne mère poule. Vous couvez nos œufs? Oh, comme c'est mignon. Regardez comment s'y prend une mère poule. Allez, à vous maintenant. Regardez. Dans Vénie, en espérant catastrophe, oui. Oh, tu me dois encore un vœu. Oh, ça suffit les farces, hein. Et mon troisième vœu alors, tu l'oublies? J'ai toujours très mal compté. Tu sais, on a décidé que tout doit redevenir comme avant. Oh, dommage, on s'amusait bien. Et Carmelito fait des vœux si drôles. Tu auras tout le temps de jouer avec nous. Réalise d'abord un dernier vœu, s'il te plaît. C'est pour Carmelito, mon frère. S'il te plaît. Bon, j'accepte. Parce que tu es la sœur de Carmelito. À une seule condition. Il y a si longtemps que je n'ai rien eu dans le bec. Je rêve d'un festin. Attendez, ce dernier vœu vaut bien un festin. Marché conclu. Tu danses comme une patate. Ah, c'est moi. C'est bien moi. Plus peu la patate pourrie. Comment je vais faire la poule maintenant? C'est que j'y tiens mes œufs. Comment ça, tes œufs? C'est les nos œufs. Si son plan est sous, on pourra toujours le manger. C'est bon, chef? Oh, je vous préférais en poulet. Il a même plus ses belles cuisses. Au menu ce soir, brochette de verre séchée, tartinade de verre aux herbes et en dessert, mousse aux fleurs de pissenlit. Et ton vœu est exaucé. Bon appétit. Enfin, un vœu sans catastrophe. Ah, quel régal pour mon bec. Si j'avais mieux choisi mes vœux, j'aurais pu voler ou faire un cadeau au poulailler. Tu as utilisé ton dernier vœu pour annuler les premiers. C'était la bonne chose à faire. Moi aussi, je rêvais de voler à ton âge. Coq chat. Tu as mérité que j'exauce ton vœu. Et moi, j'ai mérité mon festin.
Vas-y, Carmelito, plus haut. Je vole. Oh, c'est notre petit coq. Il suffit pas de voler. T'aurais pu faire un vœu pour apprendre à acquérir. Vous savez d'où vient cette lampe? Du conte des mille et une nuits, Aladdin et la lampe merveilleuse. Comme Carmelito, Aladdin a droit à 3 vœux. Alors un conseil, si vous trouvez une lampe avec un génie dedans, surtout, choisissez bien vos vœux.